guna mengketi kebaktin live enda guna Pos PI i Jepang. Mari ersada kita i bas toto, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas Jesus Kristus Tuhan kami, isehken kami bujur man baNdu, Bapa. Malem ate kami, keleng ateNdu tetap si nemani dingen si engkawali kegeluhen kami. Enggo kam mejuah-juah kami, soh ku bas rumah digital enda. I ja Tuhan, ate kami bas berngi enda ngelakoken kebaktin live guna Pos PI i Jepang. Enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, serayanNdu bas paksa enda. Kami BPMR i runggun GBKP Tiga Baru, rikut ras pemusik kami, bage pe tim Choir Moria GBKP Runggun Tiga Baru. O Tuhan Dibata, pasu-pasu kami kerina. Pake kami jadi alatNdu, Tuhan, guna sikap ngelakoken kebaktin live enda. Pasu-pasu diaken kami, Beru Sembiring enda, selaku si ermomo. Pasu-pasu pemusik kami, rikut ras tim Choir Moria, guna banci sikap mbabai ende-enden pujin kami bas berngi enda. Pasu-pasu pe operator live kami, bahan Tuhan, maka pelayanan kami kerina i bas berngi enda jadi kemulian man Kam, Dibata kami. Secara khusus pe bas paksa enda ertoto kami nandangi kemahenNdu, pertua kami, Bangun mergana, selaku liturgis enggo sikap, Tuhan. Sampati kemahenNdu enda, gelah banci alu mehuli ibabaina liturgis enda, kerina jadi kemulian man Tuhan. Terlebih pe ertoto khusus kami nandangi kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Calvinsius Jawak, selaku Kabid Marturia Moderamen. Enggo sikap, Bapa, guna nehken firmanNdu man kami bas paksa enda. Urapi kemahenNdu alu kuasa Kesah Si Badia, gelah kata-kataNdu si isehkenna man kami kerina, terlebih nandangi kekelengen kami si tading i Pos PI i Jepang, ermalem ate ngaloken kata Tuhan, jadi keriahen man bana, jadi kesangapen man bana i bas ngaloken kataNdu si badia. Igejapkenna uga belinna perkuah ate Tuhan tetap nemani kegeluhenna i kota Jepang enda. O Tuhan Dibata, mekuah ateNdu, endesken kami dage kebaktin live enda. Pemenana kari seh ku pendungina, Dibata si erkuasa, Dibata si termulia, jadilah e kesangapen man kami kerinana. Bujur Tuhan, endesken kami dage kebaktin live enda, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Man bandu, I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo, kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo live streaming Pos PI Jepang, Minggu tanggal 5 Juli 2026. Sada, teremna si ngikuti kebaktin Minggu tanggal 28 Juni 2026, via Zoom 53 kalak, live streaming 105 kalak. Kolekte 3.107.041 rupiah. Dua, petugas kebaktin wari enda, GBKP Runggun Tiga Baru, Klasis Kabanjahe. Telu, minggu si reh si ertugas e me GBKP Runggun Sumber Mufakat, Klasis Kabanjahe, Sukarame. Pengkhotbah Pendeta Set Perangin-angin, Ketua Bidang Diakonia Moderamen GBKP. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Kerja Rani, si mpersingeti kita kerna pasu-pasu Dibata si tetap ngarak-ngarak pendahinta, mulai benana nari seh ku pendungina. Sigejap maka simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluh, pendahin, ras gegehta guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si nidahiken kita, seh maka rulih pendahinta. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makeken ulihna. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata, Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Arah kebaktinta enda, mari sipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Mari dage sipesikap ukurta guna ersembah man Dibatanta si jadi ulu pasu-pasu. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Dibata Bapa si mereken pendahin, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si nuruh manusia guna erdahin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna erdahin. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ketuahen kalak si muas melihe nehken peraten Dibata, sebab ibesuri me ia. Matius 5 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 348. Sembah perlu i bas doni enda, tedesken bingke bas kegeluhenta. Sembah e pedah Kata Dibata, mehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhan lekat ke ukurta, kita dilona pehaga gelarNa. Ersembah jumpa kita ras Dibata, bahan geluhta pehaga Dibata. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Nina Kata Dibata, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani, guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu mbalu-mbalu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda. Ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir." Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Mari dage sipuji ka Tuhan Dibatanta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 366. Kataken bujur man Tuhan, perbahan kin Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sialoken ulihna bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken persembahen pengataken bujur, ulih pendahinta si mehulina, erkiteken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng, guna ngukuri dingen ngakuken kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng siujungi, kekelengen ni Tuhan, mari siakuken kinilangasupenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 498. Padan Dibata man si ndalanken pedahNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken padanNa man banta, erpalasken Matius 6 ayat 25, nina, "Perban si e, ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata, alu ras ka kita muji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 378, siendeken dua kali. Kerina kita nehken megiken Kata Dibata, bagin si pemena, mari dage sidengkehken sada pujin, arah koir Moria Runggun GBKP Tiga Baru. Ipersilahken kami alu mehamat. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 35. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 32 seh 35. Enda siogeken secara antiponal. Kami kari si dilaki lebe ngogekenca ayat si genap, e makana kam kari si diberu ayat si ganjil seh kari ku ayat 35-ken. Mari sibenaken i bas ayat 32. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna dingen ersada pe penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia sikerajangenna sisada, tapi kerina iraskenna. Alu kuasa si mbelin isaksiken rasul-rasul e maka Tuhan Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah Dibata mereken pasu-pasuNa si mbelin man perpulungen e. La lit sekalak pe si kekurangen, sabap kalak si lit taneh ntah rumahna idayakenna. Janah duitna iberekenna man rasul-rasul, jenari ibagiken rasul-rasul man perpulungen rikutken keperlunna sekalak-sekalak. Terjeng jenda me kerna ogenta kerna Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, Dibata si perkuah, Dibata si perkeleng, Dibata si Mada Kuasa, si nitandai kami erkelangken Yesus Kristus. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wari MingguNdu si badia enda, ipeatankenNdu denga kami banci pulung, anem gia secara daging kula kami pedauh, tapi secara perukuren ras kiniteken ersada i teruh keleng ate Tuhan. Enggo ersikap kami megiken kataNdu, Tuhan, mindo kami man baNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu, pake kemahenNdu si meteruk enda, ersepuh babahna ngerana, pepanken kataNdu e man kami kerina anak-anakNdu, i ja pe kami ringan, gelah nambahi pengangkan pengertin, terlebih kiniteken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, rikutken kalender gerejanta, kalender pelayanan, maka minggu enda e me salah sada minggu ordinari, minggu kerja rani. Kata Dibata si jadi renungen ibuat erpalasken Kitab Ulangen. Kitab Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Katana bagenda, kerja rani. Beligai pitu minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani, guna pehaga Tuhan Dibatandu. alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda. Ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, terlebih man bandu kam kerina kekelengen kami si tading i negara Jepang. Tradisi kerja rani i bas kalak Jahudi, adi sikawitken ku bas kita kalak Karo, bas kita pe lit. E maka bas kalak Karo lit tradisi, khususna kalak Karo si tading i tanah Karo, e me kerja tahun. Lit kerja tahun enda, enda me si nigelari gendang guru-guru Aron, kerja tahun i bas nggo dungna peranin. I bas nggo dungna peranin. Jadi, adi i bas kalak Karo kerja tahun enda, kerja nggo dung bage peranin, enda pe lit ka nge piga-piga musim kerja tahun sangana wari enda. Adi sieteh kami wari enda kerja tahun i kuta Bulan Jahe. Ndai terseman tersinget. Kenca enggo dung peranin, e maka ermeriah-meriah, khususna keriahen nandangi si nguda-nguda anak perana. I je me lit gendang guru-guru Aron. Tujun gendang guru-guru Aron enda e me sada, lako mpetandaken si nguda-nguda anak perana i bas kuta e, ise si enggo banci erjabu. Sebab ia me si mantek, lit nande Aron, lit bapa Aron. I jenda me landek meriah, bage pe kade-kade i ja nari pe mburu ate tedeh. Kekelengen ni Tuhan, kerja. E maka bas kita kataken kerja, kerja tahun. Pesta panen. Keriahen i je erkiteken enggo simpar pasu-pasu Tuhan. I bas kalak Karo pe gelgel e lit nge ngataken bujur man Tuhan, sebab kalak Karo pe nggejap maka peranin e, em tradisi perjuma-juma lebe ya. Peranin e labo bekasna beluh, tapi e si e kerinana erkiteken pemasu-masu Tuhan. Jenari ulih peranin e pe labo guna ia sisa. Adi kam kekelengen kami si i Jepang, perban nguda-nguda denga kami je kerina tading, mungkin langa pernah alamindu, tapi adi kami si pulung i bas rumah digital enda, raduken ras runggunta Tiga Baru, kami jenda enggo erbabo 50 enda kerina si pulung, nanami kami denga uga keriahen rani i bas kalak Karo. Adi rani ningen e dah kam, e maka khususna i je si ngerik, si rani ndai ngerik page, pulung si nguda-nguda anak perana, janahna erguro-guro ngerik, la tergejap, maka peranin ndai enggo dung, eriken enggo dung, bage pe umumna kalak si mbaru erjabu ikut nampati peranin e. Labo lit si iupahken, gotong royong bagelah. Tanggung jawab si mada juma, e me nikapken nakan pangan, inemen. E maka kari nggo dung ngerik, lit sada tradisi, iiahken kalak man si deher jumata e pe. Darami bage, idah ia jumana, legi. Mari man ndai kita ma, mari man ndai kita kila, nina. Sebab nggejap si mada juma, ia rani labo erkiteken bekasna beluh. Tapi lit ka nge penampat teman si sebalengen juma maka banci ia rani. Contoh, sangana man buron page e bage. Sibalengen jumata e mentas ia, igerana ka nge perik adi sangana muro bage, maka ia pe iahken ka. Man, mare, ningen bage iahken si sekelewet juma. Ise pe mentas, mare, man, ningen bage. Tapi lit kang paksa si e kalak bicuk. I ja idahna lit kalak rani, pedeher-deherna ka bana, ban-banna ka ku je muat gagaten. Nah, ban-banna ku je muat gagaten, gelah iahkenna kari man atena. E pe iahken ka. Enggo, enggo nina. Perban enggo nina, lanai iahken kalak, sekali iahkenna min atena sekali nari. Lanai iahken kalak, e maka la ka ia surung. Mela-mela ka ia i je bage. Jadi telu kali ah min kari iahkenna atena. Sekali ngenca iahken kalak, umpamana. Jadi lit ka nge. Jadi kerna rani enda lit pegejapen dah kam. Ia rani e labo guna dinikmati sendiri. La guna dinikmati sendiri, tapi ulih peranin e, pasu-pasu Tuhan e, guna banci ka menjadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. E maka bas kalak Karo, luar biasa adi masa-masa peranin. Man kalak si tangtangna erjabu, si mbaru erjabu, ia langa sempat merdang. Langa sempat merdang, e maka megati kal ibereken timpusna, tak angkandu timpusna, ibereken man bana lako banci buatna page ndai, asa tertimpussa, sebab biasa kalak mbaba kampuh ia. E maka tamakenna me page ndai ku kampuh. Kampuh ngenca banci, lako banci guni. Sebab adi mbuesa ka pe kari banna, buah bana dah kam, engkai maka kampuh, kampuh ndai mis merigat. Bage, jadi la banci guni bage, jadi baba-baba ningen. Jadi nakanna, man kalak si mbaru erjabu. Adi bas bangsa Israel enda ndai, kerja rani, ia pe nggejapken labo man bana saja, man ise saja. Maka nina ndai lit perentah i jenda, lit perentah i je. Jadi, si pemena kal kekelengen ni Tuhan, ngelakoken kerja rani e me perentah Dibata. Perentah Dibata. Engkai, gelah bangsa Israel ngejap, maka pasu-pasu ia banci rulih peraninna, e merkiteken pemasu-masu Tuhan. E maka nina, "Bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu." E si garis bawahi, pehaga Tuhan Dibatandu. Kai enda ertina kekelengen ni Tuhan? Maka bangsa Israel enda nginget min, maka kam nai budak nina i taneh Mesir. Enggo radu ras kita metek sejarahna bangsa Israel enda, lit ia ringan 400 tahun i Mesir. 400 tahun. Ras kedungenna lanai iinget raja Mesir, Firaun, lanai iinget bangsa Mesir, kuga jasa-jasa Jusup. Si erbahanca Jusup me maka bangsa enda juah-juahen. Lanai ingetna, enggo sinanggel iakapna ban enggo nterem kal beliganna. E maka dilakukan beberapa upaya bagaimana supaya mengurangi, melemahkan, bagelah, melemahkan bangsa Israel. Lit upaya-upaya si nilakokenna. Sada, isuruh kerja berat, tapi ula beren pangan. Suruh kerja berat. La seimbang tenaga yang dikeluarkan, la ibere pangan. Tentuna mbue kalak sakit, mbue kalak mate. Si peduaken, man kerina anak-anak si tubuh adi dilaki, bunuh. Em perentah melemahkan bangsa Israel. Tapi kekelengen ni Tuhan, i jenda ka me teridah maka turi-turinna, ipilih Dibata me, iselamatken Dibata me Musa. Musa. Alu turi-turinna sitik kita ngulas kisah enda. Musa ipebelin-belin i bas istana, ndatken pendidiken i bas istana. Tentuna pemetehna pe enggo sebanding ras anak-anak bangsawan. Ia me ipersiapken, ia me ipersiapken. Alu kedungenna, Dibata erdahin arah Musa alu 10 tulah. Si erbahanca Firaun menyerah. To Musa, baba bangsa enda, adi terdekahen i jenda, jadi sinanggel me enda kari. Jadi je teridah ya, teridah mengingatkan kepada bangsa Israel bahwa Allah lah yang membebaskan mereka dari perbudakan Mesir dan membawa mereka 40 tahun berada dalam perjalanan dari Mesir menuju tanah Kanaan. Adi sina i bas perdalananna kekelengen ni Tuhan, sebab perentah enda iberekenna tupung bangsa Israel i padang gurun, perdalanan i Mesir nari ku taneh Kanaan. I je me ibereken Dibata perentah enda. Tapi menarik i jenda kekelengen ni Tuhan, maka nina, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu." Padahal kalak enda langa bo pernah merdang, langa pernah nuan gandum, tapi lit perentah. Kai enda ngatakenca kekelengen ni Tuhan? Ini adalah pengharapan yang diberikan oleh Tuhan. Ngatakenca, Uga pa pe seh nge kam pagi i taneh Kanaan e. Kuga pa pe mbuah pagi gandum si nisuanndu, sebab taneh si kubereken e, e me sampur dadih ras tengguli. Jadi, adi enggo lit perintah Tuhan, uga pa pe e jadi bage. Padahal perintah enda ibereken i bas perdalanenna i Mesir nari ku taneh Kanaan. Ia langa pernah merdang. Tapi luar biasa kekelengen Tuhan, uga pengarak-ngarak Tuhan 40 tahun. Tep-tep erpagi-pagi ibereken Tuhan panganna roti manna. Jadi di sini kita kenal ada roti manna. Artinya, Tuhanlah yang mengenyangkan bangsa Israel, Tuhanlah yang memberikan makanan bagi bangsa Israel. La terjeng je saja kekelengen Tuhan. I bas perdalanenna 40 tahun, tupung berngi ijaga kawali Tuhan ia alu binangun api, alu tiang api. Ya, bisa kita bayangkan ya, kalau di gurun pasir, daerah Timur Tengah, di malam hari cuacanya sangat ekstrim, dingin sangat luar biasa. Tetapi Tuhan menjaga mereka dengan tiang api. Gelah kalak enda ola bergehen. Jenari adi berngi, melala kal rubia-rubia si meliar ndarat. Banci ijerngemna. Coba bayangkan, ada sekitar 1,5 juta mereka dalam perjalanan. Begitu banyak tantangan, baik daripada perampok dan juga daripada binatang buas. Tapi ijagai Tuhan alu tiang api. Si erbahanca adi lit api, la pang ndeher rubia-rubia si meliar. Dijaga Tuhan. Di siang hari, berbeda, sangat berbeda, petembil. Kalau malam sangat dingin ekstrim, tapi panas ekstrim. Kalau siang hari, reh ka Tuhan jagaisa alu tiang awan. 24 jam mereka di bawah pengawasan, perlindungan Tuhan. E maka, tupung perdalanenna pe langsung isaksikenna kekelengen Tuhan. Tupung ia muas adi bangsa Israel jungut-jungut ngencepi rasatna. Tapi Musa ertoto, ipekpekna pe batu, banci ndarat jenari lau. Lit jumpa lau pagit, kenca icebukken Musa tongkatna, banci terinem. Tupung iayak-ayak tentera Firaun, maka jumpa Laut Merah. I je pe Tuhan nelamatken, terbelah laut ndai, banci erdalan bangsa enda. Banyak sekali berkat-berkat Tuhan yang mereka terima dan saksikan langsung bagaimana mujizat-mujizat itu. Jadi Tuhan mau mengatakan, "Lihat betapa banyaknya berkat-berkatku bagi kamu." E maka makna kerja rani si pemena ndai lit perentah Tuhan. Si peduaken, makna kerja rani, pesta panen bukan sekedar perayaan atas hasil ladang ataupun kerja. Sebab ngerana kita kerja rani ya, kerja rani, genduari si analogiken kerja rani e, ulih kerja rani, labo terjeng perjuma-juma ngenca, tapi dari segala usaha atau pekerjaan yang kita kerjakan, kita mendapatkan hasil. Dan kita amini itu adalah berkat Tuhan. Pemaknaan daripada kerja rani. Jadi, kita memiliki kesempatan untuk mengakui bahwa segala berkat berasal dari Tuhan. Bagi bangsa Israel ndai dah kam. Bagi bangsa Israel, la pe ia merdang, tapi man ka nge ia. Jadi jangan pernah khawatir, bage maksudna. Sebab engkai, la kin lit kesempatenna paksa si merdang. Jadi genduari enggo lit kesempatenta, kita bekerja. Bagi kam kekelengen kami, lit kesempatan. Ini bukan secara kebetulan kam ada di Jepang, tapi kita imani Tuhan menghantarkan kam, Tuhan menjaga kam. Kai gia dahinndu i Jepang, kai gia dahinndu, ngarap kami. Kerjakanlah, kerja itu adalah ibadah. Kerjakanlah pekerjaan-pekerjaan yang mensejahterakan diri kita dan juga mensejahterakan orang lain. Kita yakin dan percaya Tuhan pasti memberkati. Alu kata istilah, ora et labora. Kita berdoa, mendoakan apa yang kita kerjakan, dan kita kerjakan apa yang kita doakan. Pasti diberkati oleh Tuhan. Bage. Jadi, man bandu kekelengen kami, toto kami jenda nari, ipengasup Dibata kam dahiken dahinndu alu tutus. Alu tutus, alu ertanggung jawab. Jenari, adina bas kalak Karo dah kam pengajaren tua-tua, lit salah sada pengajaren sumbang, sumbang pendahin. Ola dadap dahin-dahin si ncedai man dirinta, bage pe ncedai man kalak si deban. Bage. Genduari dah kam i taneh Karo enda lit piga-piga bage. Bangsa Israel gelgel dah kam, la pe ia merdang, tapi man. I jenda pe lit bage. La pe ia nuan pokat, tapi erdaya pokat. Lit bage. La pe ia nuan kopi, erdaya kopi. Jenari rehna nangko. Kekelengen ni Tuhan, Kita sebagai anak-anak Tuhan diingatkan bahwa pekerjaan yang kita kerjakan, usaha yang diberikan Tuhan adalah usaha yang mendatangkan damai sejahtera bagi kita, damai sejahtera bagi orang lain. Pasti pasu-pasu Tuhan. Ya, jadi si pemena ndai kerja rani e me perentah Tuhan, gelah kita ngingat. Kai pe si idatken kita e pemere Dibata kap. Si peduaken, manusia dapat menanam, menyiram, dan bekerja dengan tekun, gigih, disiplin, tetapi Tuhanlah yang memberikan hasil. Sekali nari kataken kami, manusia dapat menanam, menyiram, dan bekerja dengan tekun, gigih, disiplin, tetapi Tuhanlah yang memberi hasil. Kalak Jepang enda terkenal kal alu kegigihenna, kedisiplinenna, ketekunenna. Ya, akap kami man bandu pe kekelengen kami, enggo kam apa, enggo langket biak-biak positif kekelengenta enda man bandu. Maka kam pe atan i Jepang erkite-kiteken punya integritas, dan yakinlah, bersabarlah bahwa kita akan mendapatkan hasil daripada apa yang kita perjuangkan. Jadi amin pe kita gigih, segigih-gigihnya, tapi yakinlah, Tuhan yang memberikan hasil. Manusia ersura-sura, tapi Dibata erban keputusenna. Nah, itu ya. Adi bas Mazmur apa, kutip kami, bas Mazmur 121, nina bagenda. Mazmur, ya, Mazmur 127, kekelengen ni Tuhan. Nina bagenda, Mazmur 127. Adi rumah la bekas Tuhan mantekisa, sia-sia me pendahin tukang. Adi kuta la ikawali Tuhan, sia-sia me pengawal erjaga-jaga. Jenari kerna erdahin, ayat si peduaken. Percuma kap encari alu latih erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh, sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina sangana tunduh. Wow. Adi siban logikana, kuga nge kapndu enda? Percuma kap encari alu latih erdahin, lampas medak melawen tunduh, sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina sangana tunduh. Kai atena ngatakenca, labo kai pe banci siaturken bagi sura-suranta adi la kin ipasu-pasu Tuhan. E maka jenda katakenna enggo kugargari apa makna kata tunduh di sini adalah sikap pasrah sempurna kepada Tuhan, sikap berserah kepada Tuhan. Nah, dulu kari tafsirken duka secara harafiah, tunduh kap nina ndai, tunduh ka kita dekahen. Jadi kata tunduh, lang aku lit ka gak kuidah piga-piga perpulungen enda kam. Tafsirkenna enda secara harafiah. Sebab Tuhan mereken rejeki man kalak si ikelengina, tupung si ikelengina sangana tunduh. Khotbah aku bage bas gereja, kutatap mimbar nari, lit kang piga-piga kalak tunduh. E ngarap rejeki keliah ateku bage. Itu salah. Tadi kata tunduh enda sikap berserah kepada Tuhan, menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan tanpa rasa khawatir. Sebab kalak si murah tunduh, kalak si enggo tuhu-tuhu, lanai lit kekhawatirenna, lanai lit aru atena. Tenang ia, adi enggo ertoto ia, wah, Tuhan nanti yang mengerjakan ini. Bagian Tuhan untuk memecahkan, memberikan solusi. Bage ya. Jadi, manusia boleh dengan maksimal tekun, gigih, disiplin, tetapi ingat, Tuhanlah yang memberi hasil. Si peteluken, ketika ada hasil panen, usaha kita tidak sombong atau merasa itu semua adalah berkat hasil usaha sendiri. Jadi, tapi karena berkat Tuhan, bage la meganjang ukurta. La meganjang ukurta. Ya, bage. Jadi, kai pe hasilna bage. Lang lit kang kalak dah kam kenca kai si ulihna bage berhasil umpamana. Kitik ka idahna kalak kerinana, motu ka akapna kalak kerinana. Harusna adi berhasil kita, bagi kamlah teman-teman kami. Ya, ini ya. Adi sikap kapndu Jepang, mari sampaikan informasi itu kepada pemuda-pemuda kita lagi, Karo. Kataken man kade-kadeta, keluarganta, mari sikap jenda ndai, ninta. Baba ia, teguh ia. Sebab adi sikap, umpamana. Berbagilah, bage ka nge kami pe, aku lit Mamrenta, perban kami bas Marturia lit sada unit gelarna Misi Terpadu. Misi Terpadu enda, e me kerna pertanian dan peternakan. Radu ras kita meteh ma tanah Karo enda e nge si paling populer, pertanian. Lit sinuan-sinuanna mejile, la ka merga ka ia njagaisa. Megati kel ia jadiken kami jadi narasumber. Nggit kel ia berbagi. Nggit kel ia berbagi, bage. Jadi, la kuidah mejilesa cinandu e, la kuidah mejilesa wortelndu e, enda ban bibitna, enda ban pupukna, adi nuan kam, enda ban dasarna. Dia berbagi, itu maksud kita. Jadi ketika kita berhasil, Tuhan mau kita menjadi saluran berkat untuk berbagi orang lain. Ras si terakhir, si peempatken, di sini sangat menarik. Adi ndai pe si idah i bas ogenta, coba ya, si peempatken bagenda. Hasil panen bukan untuk dinikmati sendiri, tetapi diberkati untuk menjadi berkat. Bage. Diberkati untuk menjadi berkat. Pas ndai bagi perpulungen gereja mula-mula di dalam nas bacaan kita. Maka nina, ndai, enda ipersingeti man banta ya, jadi ate kami pe bage ka nge. Mari kekelengen ni Tuhan. Adi enggo lit persadanta bagenda pos PI, ku lebe enda kari sura-suranta, gelah kita sisampat-sampaten. Labo kari gelgel wari enda kam. Kita ini adalah makhluk sosial. Lit kapken filosofi bas makhluk sosial. Homo homini socius. Manusia yang satu menjadi teman bagi yang lain. Lit ka sada nari, homo homini lupus. Manusia yang satu menjadi serigala bagi yang lain, menjadi ancaman. Jadi kita, kai pe si lit i bas kita, guna jadi pasu-pasu. Pas bagi gereja mula-mula ndai. Kerina kalak si enggo erkiniteken e ersada ukurna, dingen ersada penggejapenna. La lit sekalak pe si ngatakenca maka erta-erta si lit i bas ia e sikerajangenna si sada. Kita garis bawahi. Sikerajangenna si sada. Tapi kerina iraskenna. Kerina iraskenna. Jadi, man bandu pe kam kekelengen kami, enda ka me tujunta pe bas gereja enda. Kuat kita dalam berkoinonia, kuat kita berdiakonia, nampati teman. La lit si ngatakenca sikerajangenna si sada, tapi kerina iraskenna. Bage ka pe bas kalak Jahudi ndai, bas kalak Jahudi. Maka, ermeriah ukurlah i adap-adapen Tuhan radu ras ersise anak-anakndu, itu lebe. Jadi, kesangapen e sipake lebe guna keperlun jabu. Anak-anak, keluarga, ring satu. Jenari, suruh-suruhenndu. Suruh-suruhenndu, ise kin si lit, si erdahinta, umpamana. Si erdahinta. Ras kalak Lewi, kalak Lewi enda adalah pendoa-pendoa, para imam-imam yang senantiasa mendoakan. Kalau di kalangan bangsa Israel, orang Lewi ini tidak memiliki usaha. Dia full hidupnya untuk melayani dalam rumah ibadah. E maka ia pe perlu man, anak-anakna pe perlu sekolah, e maka i bas kerja rani enda ndai me mbiayaisa. Di bas gerejanta GBKP enda umpamana, pandita bagelah, pandita. Ia full time untuk melayani. E maka, dia disejahterakan oleh jemaat. Jenari kalak melumang. Coba, kalak melumang. Kai ngatakenca, adi bas gerejanta GBKP, e nge palasna maka lit sada panti asuhenta, Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Oh, Gelora ini idah kam Gelora. Kasih yang erburak-burak, kekelengen si erburak-burak, Gelora Kasih. Kai ngatakenca man kalak si lanai lit sima-simana nande bapana, GBKP enda jadi nandena ras bapana, GBKP enda jadi senina ras turangna, gelah ola kel e erbahanca lanai ia sekolah. Jadi kita dirikan. Jadi kesana GBKP menyumbang di Panti Asuhan Gelora Kasih. Pekena-kena anak melumang. Pekena-kena kalak pertandang. Coba kalak pertandang dah kam, ia pe lemah kap e, adi la lit si nemanisa kalak pertandang i bas kuta e bage. Jadi, rasken nina, rasken adi erban pesta ndai kam. Jadi pertandang enda pe megegeh kapna, perban lit kita i je keluargana. Bage pe diberu balu-balu, diberu balu-balu. Jadi dia pun satu sisi lemah karena tidak memiliki suami, kalau apalagi di bangsa Israel. Sekalak diberu si lanai lit perbulangenna, ia ape ka la lit anak dilaki umpamana i bas jabu, dia dicoret dari sisi keluarga. Karena mereka sangat paternalistik sekali. E mengatakenca, mari, pesta panen, apapun yang kita miliki, berkat-berkat yang kita miliki, bukan dinikmati sendiri, tetapi berbagilah, berbagilah. Jadi, bagem kekelengen kami man bandu kam, kekelengen kami Pos PI Jepang, Kita enda lang ndai dah kam wari enda, wow, se-GBKP nterem kal si ngelakoken kebaktin kerja rani. Aku pe ndai maba kerja rani ka nge i apa, i Barus Jahe, Barus Jahe. Ras piga-piga gereja ndai bentasi kami ngelakoken kerja rani. Kerina serayan rose, erbulang-bulang, erbeka buluh, si diberu erlangge-langge, ertudung, anak-anak pe ndai nterem kel ia, erban tari-tari, landek, maba-maba luahna kerinana. Hasil bumi, bage pe kai si niperluken. Erbahan lelang-lelang, pengakun iman, wow, luar biasa. Teridah keriahenna sebab ngejap ia, amin gia megati ka lit perlego, tapi la erbahanca la terbelanjai keperlun rumah, erkecukupen kerinana. Jadi, teklah kita. Maka, i bas ukurta mehuli e, lako berbagi berkat. Semakin diberkati untuk menjadi berkat. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu nggoloken kami, bujur Bapa si mekejan Surga. Ipersingeti Kam kami i bas minggu kerja rani enda. Kam Dibata, simpar alu kebayaken, simpar alu pasu-pasu. Kai pe si nidahiken kami, ipasu-pasu Dibata, e me erbahanca kami juah-juahen. Bujur Tuhan, maka kami tetap ernalem ku Kam saja, la kami mbiar, la aru ate kami, sebab Tuhan tetap masu-masu. Anak-anak Tuhan si ertutus ate, mindo man Tuhan, ertutus ate, ndahi kedahinna. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Persembahenta bas minggu enda luar biasa, kekelengen ni Tuhan, enda sekedar info, maka genduari kasndu kam pos PI nggo lit sekitar 6 juta sekian, enda kita kebaktin si peempatken. Guna kas pos PI Jepang, si endesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, erpalasken Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Mari tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan. Babalah persembahen si Toto kita kerna persembahen, bage pe pertoton syafaatта. Toto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu. Itandai kami Kam erkiteken Kam Dibata si la pernah ngadi. Nehken pasu-pasu nandangi kami anak-anakNdu, bujur Tuhan. Sada bagin bekas pemereNdu e ipersembahken kami. Aloken Kam dingen pasu-pasu Kam. Si lit denga tading i bas kami, Tuhan. Pendahin kami, usaha kami, kesehaten kami, Tuhan si masu-masu, ertambah-tambah kiniliten kami, alu bage ertambah-tambah gegeh kengasupen kami lako nehken pasu-pasuNdu nandangi sekelewet kami. Tuhan, ertoto kami kerna kegeluhen anak-anakNdu si ringan i Jepang, i kota ja gia ia, kai gia si nidahikenna, pasu-pasu Tuhan, sehat mejuah-juah ia. Dikune lit anak-anakNdu enda paksa enda kurang sehat, Tuhan masu-masu tambar, pepalem penakitna, ntah pe keluargana, ntah pe orang tua, pasu-pasu kerina Tuhan, sehat mejuah-juah. Anem gia kedauh-dauh ras keluarga, kedauh-dauh ras orang tua, kedauh-dauh ras perpulungen, tapi gejapna kinirsadanna ras Tuhan, erbahanca malem atena, la ia mbiar la aru atena, erkiteken Tuhan si masu-masu kegeluhen keluarga i japa pe ringan. Tuhan, ertoto pe kami nandangi anak-anakNdu, BPMR Runggun Tiga Baru, rikut ras pandita kami pe, bage pe kuayer Moria, GBKP Runggun Tiga Baru, si enggo mpersembahken geluhna ngelai Kam i bas kebaktin bas berngi enda. Tuhan si ersemulih, malem atena, sangap ia bas kegeluhenna, tambah-tambahi Tuhan pasu-pasu Tuhan. Bage pe kekelengen kami, naras pandita kami sebagai tim IT, sehat mejuah-juah ia tetap, pemeteh kepentaren si lit bas Kam nari, banci ia ngelai arah multimedia enda. Tuhan masu-masu, sehat mejuah-juah naras kami, pandita kami, sehat mejuah-juah ia, megegeh ia, sangap ia bas geluhna pe. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo atan muat bagin, gelah banci terlaksana kerna pelayanan-pelayanan nandangi anak-anakNdu Pos PI GBKP i negara Jepang. Pasu-pasu tetap Tuhan, banci kerina ielai i bas ibadah minggu kami, tep-tep mingguna. Bage pe pelayanan-pelayanan si terbelinen kari banci ilakoken ku lebe enda. Pasu-pasu gerejaNdu GBKP. Tuhan, Kam si ngkuhisa pemindon pertoton kami. Aloken persembahen kami, aloken toto kami, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus penebus kami. Amin. Sibelasken me perpadanenta kekelengen ni Tuhan i bas minggu enda, sibelasken me perpadanenta. Tuhu seh kal simparna pemere Dibata man bandu. IberekenNa pedah si man ikutkenndu kerna cara nehken pengataken bujurndu man baNa. Uga dage nindu ngaloisa? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras mpersembahken ulih peraninku si mulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Uga nge nindu ngaloisa? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si jabu ras isi jabungku. Bagi Dibata mpekenakenna bangsaNa, bage me pe ipekenakenana kam. Kekelengen ni Tuhan, kai ndia tanggung jabapndu nandangi sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Mari sipegegehi perpadanenta arah ende-endenta nomor 300, bait 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu man Dibata, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja, man temanndu manusia ras doni enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberekenNa kam ringan i sekelewet delengNa si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Oke. I bas kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari sikataken bujur man Tuhan, i bas pertotonta ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i ja kerna kebaktin kami secara live streaming ras Zoom meeting enggo banci erdalan alu mehuli, raduken senina dingen turang kami si tading i bas negara Jepang. Tuhan, kerna kataNdu enggo idengkehken kami. Tuhan si masu-masu, gelah kataNdu e, Tuhan, tuhu-tuhu ringan i bas pusuh kami, rurat meteguh, jenari Bapa banci ilumbaken kami i bas kegeluhen kami, uga kami Bapa pehaga gelarNdu i bas ulih peranin kami, ipersembahken kami man baNdu, jenari Bapa banci pe kami berbagi ras teman kami i bas kegeluhen kami. Jenari Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kemahen Tuhan, pandita kami, si enggo encecarken kerna kataNdu. Tuhan si masu-masu, tetap sehat mejuah-juah, dem bas keriahen ukur, jenari Bapa banci tetap pe ipembarkenna kerna kataNdu i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami, si enggo mabai kami i bas liturgi. Tuhan tetap si masu-masu i bas ia nehken pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, tetap malem atena. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami kerna senina dingen turang kami si tading i bas negara Jepang, i bas erbage pendahin profesi Tuhan, Kam tetap si nemani Tuhan, Kam tetap si masu-masu, lit i bas sehat mejuah-juah, tetap igejapkenna keleng ateNdu si nemani si engkawali ia, jenari ipujina Kam Bapa, ipermuliakenna Kam. Bage pe Bapa, ertoto kami i bas paksa enda, man kami kerina si muat bagin i bas nehken pelayanen i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu, tetap kami lit i bas kemalemen ate. Jenari Tuhan, i bas paksa kentisik nari, sirang mulih kami i bas ingan enda nari, bage ndai itaruhkenNdu kami lit i bas sehat mejuah-juah. Mulih ka pe kami i bas ingan enda nari, taruhkenNdu kami ku jabu kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga, lit i bas keriahen ukur. Enda pertoton kami, Bapa, iendesken kami man baNdu, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Ya, mejuah-juah banta kerina kekelengenta si Jepang. Oke.